Nĩ na ũthokya yĩngĩ nĩ ũmanyĩthye nĩtwe Erastus Kĩthũku wa Nzomo, nake Aurelia Ngina nĩwe ũkũalyũla maũvoo aa kwa nzĩa ya meko. Na twĩambĩa nĩ kana ngwatanĩo ya kĩũteti ya Kenya Kwanza ĩtongoew'e nĩ mũnini wa mũsumbĩ, Doctor William Ruto, nĩyatwaĩĩsya kambeini sya kwĩkũnĩa maleve Jesus Celebration Centre, JCC, kauntinĩ ya Mombasa. Mũtongoi ũũ wa UDA nũvikie na kũkũlya ndongoi sya kanisa syĩthĩwe mũsitalĩnĩ wa mbee kũvoya mũuo wa nthĩ ĩno kavinda kaa twelekele ũsakũaninĩ mũnene. Kĩkosi kya Kenya Kwanza ĩtina nĩkĩendie kauntinĩ ya Kilifi kũthooesya ene nthĩ bottom up, na vala maineena maendeea na ũtũla mũtĩ ngwatanĩo katĩ wa Mũsumbĩ Uhuru Kenyatta na Raila Odinga. O tondũ Joseph Kĩtheka ũkũlivoti nĩ kana kũngĩ Musalia Mudavadi na Moses Wetangula, katĩ wa ndongoi ingĩ sya Kenya Kwanza, nĩtwaie kambeini syoo kũya kauntinĩ ya Vihiga. Mũthenya wa ũmũnthĩ, ngwatanĩo ya Kenya Kwanza nĩyatambũka isionĩ kĩvathũkany'o vaa Kenya. Mũnini wa Mũsumbĩ Doctor William Ruto nũvikie kanisanĩ ũmwe wa JCC kũya Mombasa, vala aineena kanisanĩ ũsu waweta kana Kenya Kwanza yĩna ndoto ya kũkĩlya nthĩ ĩĩ ya Kenya, na vai kĩndũ kĩsa ũmasiĩĩa ndotonĩ ĩsu yoo. We will build our nation, we will build our faith, we will build our institutions that serve God, and we will build our churches. We will not look back. We will not be discouraged. We will not surrender, because, like Nehemiah, when he was doing the great work of building the walls of Jerusalem, there was Sanballat and Tobias. And we have Sanballat and Tobias in Kenya today. They never succeeded. They never discouraged Nehemiah. They never succeeded. I promise you, they will not discourage us and they will not succeed. Auma kanisanĩ ũsu, Ruto nĩwaendie ĩmwe kwa ĩmwe mbaka kũya kauntinĩ ya Kilifi, vala ũmavoyie ene nthĩ kĩsionĩ kyu kũmakwata mbau nĩ kenda kũendeesya ũtongoi ĩtina wa Mũsumbĩ Uhuru Kenyatta amina ũthũkũmi wake. Mimi nataka niwaulize watu wa Kilifi, si mnajua awamu ya hiyo serikali itamalizika mwezi wa 8? Si mnajua tuko na nafasi ya kuunda serikali ingine mwezi wa 8? Muko na habari ama hamuna habari? Mulipata habari kamili ama muko na muktasari peke yake? Muko na habari kamili ya kwamba tuko na nafasi ya kuunda serikali ingine? Mimi nauliza nyinyi watu wa hapa Kilifi, nyinyi mumejipanga kwa tarehe 9 mwezi wa 8, ama nyinyi ni wale wa kupangwa bwana? Mumejipanga? Ĩngĩ Ruto nĩwakũlya ene nthĩ aa kũmakwata kw'oko nĩ kenda kũseũvya ũkwati wa nthĩ ĩĩ. Nĩwatũla mũtĩ Raila Odinga nũndũ wa kwĩtha ayenda kũsenzya katiba, aiweta yĩĩ ti ĩsaa ya kũsenzya katiba. Ile serikali tulitengeneza, mimi nataka niwaulize wale, mzee wa kitendawili anatuambia ati anataka abadilishe katiba, aongeze vyeo ya viongozi, aongeze mamlaka ya viongozi, aongeze mamlaka ya rais. Mimi namwambia mzee wa kitendawili, please, mambo ya katiba, mambo ya vyeo, mambo ya viongozi ingoje kwanza mpaka tubadilishe uchumi. Tubadilishe uchumi kwanza. Na mimi nasimama hapa mbele yenu kuwaambia, serikali tunayotengeneza kwa mapenzi ya Mungu, tarehe 9 mwezi wa 8, tunataka tutengeneze serikali itakayobadilisha uchumi ili tuweke pesa kwa mfuko ya mwananchi wa kawaida. Ngalĩko ĩngĩ nayo atongoi anyanyae Musalia Mudavadi na Moses Wetangula nĩmatwaie ũteti wa Kenya Kwanza ngalĩko ya ũthũĩlonĩ wa sua. Musalia Mudavadi aiweta kana Kenya ĩyenda mũtongoi ũkwĩta kũtavw'a ũndũ ũkwĩka nĩ Uhuru. Kenya Kwanza si iko na kiongozi? Si iko na viongozi watashika? Sasa, wewe, angalia huyu jamaa anaitwa Raila. Kitendawili. Yeye Uhuru ameshika remote control. Si mnajua remote control? Uhuru anafinya left, na anaenda left. Anafinya right, anaenda right. Anafinya fast forward, anaenda mbele. Anafanya rewind, anarudi. Anaweka pause, ana pause. Na juzi alipokuwa London, Uhuru akafinya sleep, na jamaa akalala London. Mnataka huyo akuwe kiongozi wetu? Musalia nũtũlile mũtĩ ĩngĩ Mũsumbĩ Uhuru Kenyatta vala Uhuru akomanĩte na atumĩa ma kuma mbaĩnĩ ya Kikuyu, ũnaumbũlile kana Ruto nĩwendaa mũng'uthũla kuma ũtongoinĩ, na nĩkyo kĩtumi maekie kũkwatĩanĩa. Leo nimesoma kwa gazeti moja akisema kwamba yeye, huyo jamaa Uhuru Kenyatta, ati yeye alikuwa karibu kutolewa na Ruto kwa motion ya impeachment. Mimi nataka niulize Uhuru na wale wameandika, muwache porojo, kwa sababu hakuna motion yoyote ambayo ilikuwa imepelekwa bunge ya kufanya impeachment ya Uhuru. Huo ni uongo.